Pret, sap, puri. Iyeni manche nedo jug no eje, 96 Ingreji hoite mui jeni gorongor. Bhirubandi sijjo jokkoi hadon doi, uddar goillung. Ajjo puro jokkor upodrob, siyottun tarare rokka goillung. Suno suri jokkor upodrob, sile muro jokko. Ei sijok doro muor bor Bimbisar harbacche jibo attan tani duon. Henare, sei jokko, Midinepuro Dursuri bazaro tolendi, se jokko, ei Longudumuno jokko, Homolanogoro jokko, sanye gurinei puri. Dursuri bazarottun 9-10 Ingrejit manuj aranne 9 bojor, 11 bojor oyon. Ekko Musolman, Hindu tinjon. Sekke nedo jukko no elo. Seuno moi dujan, te mui honge, ekko hongotte Monipur age. Didine lunge dibekki. Sibe didine lunge dondi. Te tare bile tuli donne, order hojje hodon bile ja poribo Monipurottun. Sibe 13 bojor oye sombhoboto, Hindu. Te honne bili, order hojje hodon bili. Dhormogurure tara, dhormoguru idu biser donnoi. Te didine order gocche, te plane-ot tuli don. Adi ele noi jete. E plane-ot guri ecche. E plane-ano bireye saide Dursuri ghattan biredi noi tulam mede manuccho. E sibeyo lungegoi moi idu. E sannye onek ghotona ghode. Te iyot olode manje bile nedor dinedi pijor goronne, hi golle puriye nejan. Jokkoi nejanne hebatte, joggo pagole dore deyo je hebatte, sabe jigun mile morot jidukko sabor akriti oyon, moi idu jigun jebak sigun bekkun juro guri dong. Te sappune olode tara punyo hebatte ejonne. Punyo hebatte mileunor idu sabor akriti oinei tara ottajil palibatte tara ejon. Te sujugot tara mok ijebe bebohar goron sappune. Tara hebatte noi. Ek olode sil palibatte ejon, nago jormottun uddar obatte, manobo idu eine ono ottajil pale paron kina, ponjojil pale paron kina, hintu ene manuccho pagol oi jai milebo. Te siyanot judi tara betto oi jande oi di oi, tara songsar dhormo achoron goron sappune. Iyen olode bastob, iyot ikko age sanye. Ei Banottola sora. Te soyong sappore te hoj pai, sappo loi te ekkore neng muk ijebe o te thai, neng ijebe te hoj pai, than ekkore hoj no pai. Uyo, Banottola sorat. Te sibe yo hono rokom ikkine thik oye. Te ei senotte olode puri. Puri hodagan olode jemon iyo Sineram sora hulle iyebo milebo. Hoi sibe hudu gelo se milebo. Undi age. Uyo gorbhoboti tore no hongor. Gorbhobotir obostai suk jibon nam doi donge Sineram sora. Jekke jedon hono ben nei. Sange ibe hi jokko ejer aro. Jokko ejer muro una sora hi hongor tolakkoi. Sange jokko. Sokko sadi hole no sai. E sa hode no sai. Tin jaji jekke duong, tin bolla jaji mane sokko reni je, reni oye te milebo sababik oye. Sababik oye jade nije one dori dori, ette icche de adi adi. Muro una sora doganottun mele aro pide heye icche. Te senotte olode, ibe olode Sineram, ei Pagocche Suri Joyes. Sukkorbaro belle bili redot tare honna loranne dok pai. E no dege loranne dokke pai. Pade pade ta mokkore hoide bili honna lore, more honna lori andon. Ta mokke hoide bili hoi. Nigil nigil hoye gorottun, tineng munge gorottun nigillon. Gorottuno nigillon, ta mokko saide tare no dege ar. E se hoite togelak. Sonibaro sinye retto togelak, sonibaro dinno togelak, belle togelak, sonibare, roibaro sere retto, roibare goda togelak, hono hittedi jaga nei. Te mui dugelak roibare bel dibor olli sombhoboto. Bel dibor olli nahi belle diborot jeyon, mui se madi habodonne jot tiye agoggoi. Te more hodon. Te mo te hitte ela aro? Tumi do manuj arele te ejo de o, bile oi bhante manuj areye. Te areye hudu gelo? Te mo te puriye neji, homole areye bile sukkorore redot. Bile hi olo? Mo te puriye nejeyon do. Puriye nejeyon holo, na hono pandujot gelo hongo. Muiyo do Buddho dokke bekkani no degong. Hotat guri holung puriye nejeyon, sa puribo. Te panducche dagi loi, jiune re dagile ro pai. Dagine dagi pijor gollung, toma inni ono jiye gina. Ekko Pagocche Surittun Joyes biline naman Bibor bab oye. Odora hone ama inni do no eje bhante. No eje hoyon, te dole selung singe sange puriye nejeyon. Oi Majipara utturendi Gobosurit jade Ekko sucheng guri mon agede, bari ramba tualu age siyot. Ei sidu degong, biret ekkan town-ot toyon do. Te toinne toi, oi oi hongor puriye nejeyon nischit oye. Jibe amar jar alu loi, jar phol loi, trilok por oye. Geni manjor Buddho, tar naman Buddho. Buddho idu odhisthan gorogoi, ajar batti jalogoi jo, iye manoj gorogoi jo, Joyissere ami pebong, pele ta ade, ta loinei ajar batti jalebong. Te mui hoi dilungi, 3 din guri tarare somoi di olo. 3 dino bidire judi tara sei manuchchore judi tara nigile no don, tale tara bojan behaidet poribe. Mui behaidet no pelem, tara behaidet poribe. Mui hoi dilung hongor, side no goccho. Tobe 3 dino bidire judi tumi no po, hoboran ekka moi doi ja poribo. Sang sale hongor tara hi gotton. Ei sen ekkan holung, ei nigile ne nigile, te ei roibare, sombare obode. Sombare na roibare anyonne? Roibare anyonne belli. Roibare ecchon moi idu. Sombare nejeyon. Sombare. Sombare nejeyon, roibare belle nigile don sidu. Te nigile dinei sidu jekke jeye, puri idu nile 10 bojor agado, 20 bojor agado, ek pudo pani no haban. Hono pani hei no ebak, tara siyen hoide ham. Iyot bile pijor gottonne mobile-anot puriye hitte nejan. Te siyan otto olode tara ham siyen hoide. Puriye. Ortat hali guri, hari guri siyen hoide. Ei je ham baje dibek, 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 jekke leda obak, garit ham sigele garit tole jekke gum jebak, gumo jebak, te aro puribokko oi. Ei sanye gurinei aro ham goron, bol pole aro ek leja gum jan. Ei sanye gurinei puri idu thedak. Te edare hongotte tui do hissu hei no pacche, hoide hei no pangor. Jekke indi order pojje, manobor puri une jekke tara somajottun bar guri don, manje dekkon. Dekkon edar pet purai docche. Katte bile thade no porede pet purai. Te jekke pet puri, te Hojje surittun tara hudumo ekko agegoi, te bhat habeye. Habine habe te phone gocche, anye anye peye. Ei hoja jeinei je sombare te more degeyonne. Ei degeinei hongotte tui puri idu do tui jeyoi, adi jeyoi na uri jeyoi? Hotte adi jeyonge. Tore dori nejeyonne tui hobor no pai? Hoide hobor no pangor bhante. Ei pijedi loranne dokke dekkonge. Ek rede lungossoi, hoide hokke lungongoi hobor no pang. Te siyen holo, mui hotte purigun do badi badi half pant pinne, ui lungi pinne ar no hong. Te mileun thami pinne, siyen o no hong mui. Te hi hoi joga sangotte? Te hotte purigun do tui dekkossoi. Hanyan hoide birat town. Te siyot age do, oro bokka sigon hoide birat town. Te morottun hinang hoide half pant pinne, iya, manuchun dole nahi. Hoi, iye oye manuj ekka sulu bulle oye, amok olo. Hoide ranga sanga hor manuchun, bari ranga sanga pon hor. Olo ai. Te se poredi dress-ani hinjan, hoide half pant pinne, ek dak lungi pinne. Te mileun hanye dele dress-an, mileun hoide thami pinne. Mui te thamiyeni hinjan, mui do hobor pang. Hobor pele ye hotte dari dari hor. Hintu dari dari eni hi rong? Siyen pijor no gorong. A pijor golle te bekkani hono hoi no janibo, sekke ejo madabo puro thik noi. Te puri dress-ani olode garu sada. Ettun ekkena iye lagibo, sada icche lagibo, ar nil rong. Puri mileuno dress-ani dari dari. Ei jen delo, deinei de, te sen te. Te mui sen hoi dilung. Te hoi ekkan ubodej dong aro. Ei tar otto olode manuje sunona janana dorkar. Jokkoi nejanne hoi dilung manik hebatte. Joggoi nejanne dhon sompotti degei duo jeni lub golle pagolong nadolong obak te tara hebak. Ui jemon panye mala, haja haja jekke panye mala thebak, sele bojoman hoi. Ingiri sibi subo judi norom golle midi anudi panye mala. Ei joggoyo jani onne manuj hanne dor ene no han. Tara don omuk somuk lup sup lageinne jekke lubot poribe pagole duri ui norom panye mala sibe para. Norom ole te hande. Eibabe gurinei jokkoi hanne sara. Sappune sabor hodagan do hoi dilung. Sabor akriti onne mile ei elagado je tumi dekko, moi dunile poran ferot pan sigun. Te mui ono taligo no dong, hissu no dong. Te tahole tarare olode ek ejonne manobor akriti oinne oi, manobo idu asroy loinne loi, Ottosil, Ponchosil palebatte sappune. Hintu igun pagol on. Ek. Ditiyo olode jekke sil pale no paribe ak, ei babona guri no paribe ar, manobbo jekke gyan sunyo oi jabo goi, pagol obo. sekke tara mok ijebe bebohar guri jandoi. Ei sabe nejanne tar otto. Te puriye nejanne olode dussil, otiritto dussil, rag, hoda bej hon, salak bej, jonoprotinidhi, senne manchunore puriye no nejan. Puriye nejanne hub sorol, uju. Manje honne bo madi gile dokke manuj ibe. Lajteleo mano, ei seba utte manchunore puriye nejanne. Puriye nejan, nineni tara diyotte nejan puriye. Egotte nejanne tara sudu karigori sigendoi. Hono hono jone ghor tulo, hono hono jone gari sor gora, hono hono jone plane sor gora, hono hono jone madi hodola, ei sannye guri tara ham sigendoi, puriye. Ar hono hono jone puriye nejanne olode mile ba morot, jemon ai idu habor pillede je atto joi, tareyo puriye nejadon, teyo puri rakkiriti. 3-4 bojor hoinei oi, ei Sitijo pagla hoinei oi, te tare puri bujje dong, mote ibe thei no paribe, puri pagol, puri akriti te. Te sekke purigune sekke nibiyek, te puribo ibe ekko manuj age hodar hoda. Ei manucchore puriye jekke gire thak guri dhoribek. Dhoribek gote hono manuj no debo ar, manuj no debo ar te. Manujo no debo, manje sobdo hode no sunibo. Te sudu debo de puri, thaon, naj gan, te sini debo de. Puribo, tare dhoribego. Jotokkon purigune tara bidire, jemon jelot dile, sorkajji, jelo bidire dele hono jone no degon, jelottun bar guri dile degon. E purigune jekke tara iye ragebak, hono manje no debak ar tare. No debak, e purigune jekke tara somajottun bar guri dibak, sekke te manje debak. Bujile hodagan? Te senatte purire, puriye manuj nejanne olode, edare nejeyonne olode hali guri sigebatte, hali guri sigebatte. Te otta ham baje dibatte. Te hono hono jone 24 bojor, hono hono jonor ajibon, hono hono jonor 14 bojor ragan puriye. Te ene ene sidu muri jandoi tara. Ei jettun jekke hari guri gotte gotte jekke tara alsi obak manuchchune, puriguno hoda doge doge jekke ham no guribe, siune puri somajottun bar guri, ei siun pagol oi jandoi. Pode gade beran siun pagol obon, se pagolor obostai tan. Uni gai gai ole unole soba tolot jai, jub gajo tole thandoi, manuccho hoda hode jaro bidire jan. Ui siun olode puri somajottun bar guri duon, se akritiye no thai, sobabpan monot bajade, bangi hodak lajan. Ene ene manuchun gom no pan, jare jare ta atto joi sanye elode. Jodu hamarattu. Ei seba boitte, siun olode puri. Te ek, te manje pijor goron jekke hi golle puriye nejan, hali guri sigebatte nejan. Te akko nejanne puriye, je hono ekko puri mile ba puri morot. Oh, milebo judi hotte pholona, sangadik dol. Tare je pai jibonan hub sugi obo. Puri mile judi siyan hon, ei tare puri somajottun bar guri dibe. Hi? Hi agede manobo idu? Puri idu mono dukko theleyo nei. Naj gan tara sob somoi phule pagore tara thedak. Aji rongol oi thedak puri. Ei sen Bono Bhantettun pijor gojjong, Bhante purigun do ei obosta dega jai. Hoide degocchi, Bhante, tui do hobor pai, hongor degong na no degong. Sai sen oinno puri hi hormo golle puri ejon do pijor gocchong Bhante, tui modde sen baja no degi de Bhante. Bono Bhantero baja no degi hor, hi hormo golle ejon do hor. Tinno serbo hormo baja donni, puro hino poriskar noi. Mui buji parong, manjore judi siyen hi hormo golle puri ejon doi. Manjo idu judi mui huli honge oi, judi bul olo, manuchun bul pode jebak, sette no hong. Puro nijo sondeho mukto pore, dhormo hoda hode, bujile do hodagan. Aro more jara bichoi goron, bul hoda judi honge se pode bekkun jebakkoi. Te dum guri toledi potte baddo obak. Ei sette puro poriskar noi. Je serbo hormo degong, hi karone puri ejon. Ei se unore te hi goribe? Se purigune jekke osohai obak. Tara olode sari ajjo sitto gyan noi, dhormo hoda sunibar sitto utpotti noi, dan dibar sitto utpotti noi. Te senotte se puriye olode tara songsar no, dhormo asoron no ojjori thei no paron. Ei se une, ei jekke puri somajottun bar guri diye, ei morode puri pagol. Ei puri pagol une sibere nibak, ei tara lon noi di. Mile une se otte aro puriye hitte nejan, ei di otte tomare bujei dongotte. Ekkan olode ham gora baje don doi, ekkan olode lobatte. Aro hono hono puri morode judi honde oi, bah, pholona jibo pholoni, eto dol, ekka tare pedung. Ba je pai tar jibonan sugi. Ei sibere puri somajottun bar guri dibe. E bar guri dibe sibe osohai. E se une judi hono hittedi mile no palle, e te sujug pele manob mile te. E sanyo sorol, sohoj sorol mile pele te hujut guri puri akriti obo. Ui te lobar loitte gore de. Ei iyeni olode tomare songkipto bhabe bujei dilung. Homola Nogorot ikku jeyo 14 Ingreji sombhoboto more hodon. Honne bhante ikko manuj ari onne Lumbugadottun sekke potgan no elo, gari pot no elo. Ei manje Changma pot, Ingiri pot haje haje jebe dak. 11 bojor olo bhante ariyonne. Guru sorade sorade areyon. Hudu gelo siye mujje ne bacche. 7 dinne bojori bekkani purei don. Ai 11 bojor oye goi. Te motte tumi hole no obo, dogan dejjuri sa poribo. Anni guri selo. Mui 16-18 jon manuj elak suot. Noi hongor baji age manuccho puriye nejeyonne. Bhante hudu oi Longthalai hongor. Hi, Longthalai. Sibe ekko district. Te Longthalai. Te bhante hene ebo? Oye na mui hobor peyong, ai noi do. Tobe bari durbol oye hongor, bari ham guri peye goi. Henge dai bamba oyon de, ekka hali usselo dok hongor no labettun, bamba oyon attani. Bana rok hongor manuccho. Hissu hei no payo 11 bojor song. Ham thik age, tobe hi ham gore siyen baja no degi. Jogon togon. Hintu ham gore loi de siyen baja degi. Hi ham baja no de. Atto dino bidire ebo hongor. Nei, sot ekkena bej kam oye mor. Atto din noi. Ene tige lunge gi atto dine, piyonne 11 dine te. Te tige ecche gorot, hokke ecche bile hobor no pei adamot lunge gi. E bile ta doge te ham gorer gotte, gotte, gotte bile hi garit tuli don tare. Bare dogoi hor bile tare hobor ecche, bare di ecche. Garit tullon, garittuno lamme saide biret jar. Ui tara iye biret town. Sidu do age oide bor townot. Aro idu manobo town dekke gi. Ar no sini. Toijongottun, Lombuigat olode Toijong. Toijongottun te monno par oi thega lungegi, hugur duliye sidu beralli, jarol juri. Berade, berade, di tin din berallo, bile tui honna? Bile mui manuj. Ei manjo idu bhat khai guloi gule, pijor gorone bile tui huttun, bile mui pholona po. Lombuigadot gor mor. Sigon dagode mui hudu jiyongoi mui hobor no pang. Te oi, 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 bile pholonare areyon, areyon, te hobor dile. Ine sani di oi. Ta pubu. Ei jot jeinei tattun pijor gora olode, hi gocche ejjot? Tar bile sudu gari hali or sigeyon noi de. Em bamba bile gari nut boltu hulona, nut boltu un bile jangare hatna je un bile hajana tel loi, ar fitting gorana, gari sakka un pudi gele gari sakka un hulona, gari sakka fitting gorana, gari sakka sorana. Bana seni. Ret din se hamani baje duon, ui somoy somoy bile 15 din ekko naj gan goronne, hono hono somoy naj gan onne jan tare. Suni thai oide naj gan. Puriye najode. Sini degegoi, hintu hissu no haban. Jakke durbol obo, garit tole bilingiri gum jabo bosta bije. Gum jabo, gumottun jagiber, jagile bili, ekko ettomot dola bile sumei duon. Se dola buyo sumei duon, pen no puriye. Aro ham gora suru. 11 bojor. Sannori gari ham goillogoi. Idu ene gari ene no sini. Ahon puri gari sor gocche, oda hudu Changma gari sinibo. No sini ar gari. E se manuccho more onne hi gora poribo? Na hissu gora no poribo, hongor thik obo. Buddho bondona gore, gora siyan sigeyo. Ma bap bondona sigeyo, buro buri bondona sigeyo. Ponchosil pale baccha tare hoyo. E tare siye ferot diyon. Sannye ohor ohor ghotona age mo idu. E senotte olode jara sunon, bitorko eje, haron bitorko ebar hoda. Hitte puriye nejan, e puriye nejan ne diye notte. Bujile do hodagan. Te e iyot jemon Sukjibo no mabore jokkoi nuon. Te bale doide manuj, bale doide manuj noi do. Jokkoi piye de ibe de. Hi nang e milebu? E? Mui to Sukjibon nang toi donge. Te aro Punna. Punnare je buttoi bugi loi. Punnare buttoi bugi loi de ole hebatte tare noi. Thallo olode tare songsar guribo de olode 24 bojor. 24 bojor pore di de hebode Punnare. Tar se anya lokko guri. O Bimbisar bagano sakko acchon. Ei, ecche rini siyong ei no degong. Hudu siye hijeni. Je buttun aro ekko Punna togallo. Ei je Punnayo bugi jai. Punna hintu te hobor pai, birat gor guri bukke tare. Nejai Dursuri bazar gele, moi nejade hor ele lami jai. Moitto sela. Paja jiye jiyon noi. Ei get get dabonani. Ei sela noi. Bari agatti. Moreyo neri no jai. Se Bimbisar baganot ecchonge agedi. Moreyo neri no jai soge soge. Ei baji noi. Sibi. Ei sonatte jen hoi dilung. Bichoj golle goro, no golle nei, mor jen bastob mui se hodagan hoi dilung. Bujile do hodagan. Te oye bol ikkine jen hollung, iyen tui sari de bol, oye bol ecche doge.